Tabukhe dumbuni kefiltui mata bario thanglai tongo bogrina bagui jotono thanglai tongo tabuk bisong rok bo tongo bike rok tongo. Ini क्या? Kita misi mana mau Nuruk lana cara. Iya? Ini bahasa tidak. Kum pai lah bisku. Sepul balik tu pai lah. Kum lah, kau boleh kum tong boleh. Kum lah apa? Pasang berapa? Mata bari. Mata bari. Ninju takar baba. Tarik hendak kau. Borok pangmana di borok pangmana tini ke tituni tini ke ba Songkranti tini apa ini borok pang suka. Oke, mungkin langsung kaisana, mungkin langsung kaimane bahaya kisah mungkin langsung kaisana orang nopo kisah punuk nai, nopo nai tungdi. Kok kisah namai tunggu, kok false namai tunggu. Rugi tunggu, tahu kaya masuk sok nai, yang penting dari rugi tunggu, masuk ke tang sok nai. Oke, masuk sok tunggu. Finally, ani mukilak so paikya oro ke thentri roku ke moso bero moso sogene bolirika omo hairo masi one bosorum kha tini se masa sirio tabukhe next day tini ke wathobribo hinge je nondong no parani je nondong no ko maisari ota tini ke wathobo rimani tino ringoi nai hinge tabukhe ani babuni bekereng khibetani babuni isan kang sabai jari tubjak bono luko rikha ya farmani chaudhary na ya farmani gabono photo bina layo borok gang kisa video khlaina kha borok no go mukhe kumai tamjani saitonga no hinge diporo to nondong no wathobri wisari kha hinge tabo hinge Christian rok no pontani jare nai hinge mukhe kumai bo pon tani paikha tabo bukur khuklainani bagui saitongo. Tabukhe maisali tongo borok no maisai bekhang hingke amo buya amo joton jini sini nokni borok si dara song bai song pasi songse borok hingke borok no bati thaisa thaisa rohonai hingke je diporo maisa nai wathori borok no borok hojak bati thaisa thaisa hingke borok no bati rohonai.
Omke wathop rimani mui bara aro mothungui tongo hingke je Christian rok to chayabla hingke borokno rileya hingke borok nori tormanta hingke bo saimaya songo mui tongo hini hingke tini se manine mothungui rika. Hingke abo khe ani bwsai Mathabari thangui tam tubu khanaidi jong Mathabari thangfru photo bujakmani bo tini tui phaio. Gomia furu bujak manta ekdin khaino ekdin pore khaino mannai hingkeba bo thangai na harui phaikha jong masak tam photo bujaklaimani. Hingke tabo khe bo tai tamo tubukha abo bo kisa phunuknai chini bagui chajaknai rok kwtui rok tam tubukha hingke misti tubukha hingke amohai misti hingke markhaino thokjago do bwtui gwnang ni slai bono sang thokjago markhaino. Hingke tei sultui tui phaikha sutui gotok chadi hinui chongno hingke bo taisa komla tui phaikha nogo bo tongo komla kwbangma bo taisa tui phaikha hingke khate rok tui phaikha moso rok hingke tamo rok tui khlaili yang bono thok omokhe hingke bono ang tui tabo khe tukui paidoro bokhorok bo kisi hingke tabuk ani logi ni tamo khlai norokno kisa phunukgano bo tabuk tamo khlai tong. Hingke bo khe tabuk awan swnamna nai tongo narikel kurugui tongo bo hingke awan swnamna hingke markhaino kwsarangsi angkhe swnamjak awan rok bo ma swnamui charwui mano hingke tei swnamna bo rongbo bo hingke angkhe aswk swnamna bo rwngya. Mobile box sisiba tambai songjak. Asok pe khalu koka bo kopi sikam mo Hagrang le bor ruti manai ba ya khute no. Football mo thangai ne ba phagram ba. Ale phagram bahong lok se sini ago baraja. Orang thangka tabo sawan sanamna nai tongo. Ke awan belap khlai ri kana. takadi baba takidi nostong na takidi chanan bagi muli takidi baba takidi Senai di sin no bahai jarang jak. Kecamani thamu je ko matrak. takidi